Witam serdecznie, biję się z sojuszem rosyjskim i tutaj ich nazwa oznacza coś ala ciemny wiatr zmian, a ich sekwencja mi się bardzo podoba. Ciemność nie zawsze oznacza zło, a dobro nie zawsze przynosi światło. Czy coś ten deseń. Tak czy inaczej, bardzo fajne słowa, ale niestety sojusz jest dosyć słaby. Słaby sojusz. I tu nie chodzi o to, żeby my się jakoś wywyższamy, ale u nas praktycznie każdy już ma jakieś obrony na tych 4 albo 5 oddziałach legendarnych. Mało kto nie ma takich oddziałów, no Świeżak nie ma, ktoś tam jeszcze, Browar już ma. Także mało kto nie ma tych oddziałów legendarnych, a w sojuszu jest odwrotnie u przeciwnika. Mało kto właśnie ma te legendarne oddziały. No i są jakieś w obronach karty na pierwszym przełamaniu i są tam pingwiny, które mają już milion lat. Także ogólnie sojusz nie ma szans z nami wygrać i no mam nadzieję, że zrobię komplet, aczkolwiek będę chciał bić mimo wszystko i tak te najmocniejsze obrony, może nawet od tego szala sobie zacznę, zobaczymy, ale też uderzę właśnie sobie, nie wiem czy uda mi się uderzyć tą obronę, ona jest bardzo mało punktowana, ale wezmę sobie wszystkie karty kontrujące miniony, bo zdaję sobie sprawę, że jakby nie każdy gra na tej samej sile wojennej co my. I też może są też może jacyś gracze właśnie na tych niższych poziomach, którzy by chętnie wykorzystali swoją Skadi, swojego Grimbla, swojego Alucarda, a po prostu na takich oddziałach tych takich klasycznych jest to jeszcze możliwe zrobić z tych kart grywalne, czy Berę na przykład, a już na legendarnych oddziałach się tej obrony, czy obrony, na legendarnych oddziałach te karty już po prostu nie działają, dlatego myślę, że sobie go uderzę, tak po prostu, chociaż on tutaj ma Hathor na tanku, więc nie do końca się uda mi pokazać na nim jakieś działanie Skadi czy Berry, więc chyba sobie go jednak odpuszczę. Dobra, uderzmy sobie. Jest 110 ataków, u nich 137, 27 ataków. W teorii mogą zdobyć 1350 punktów, czyli jakby wszystko wbili, to by nas przegonili, ale realnie zdobędą jakieś 800 punktów, więc myślę, że wygrywamy o 6 ataków. No i nie oszukujmy się, oni mają problem ubić na taką obronę, czyli po prostu no, legendarne oddziały robią różnicę, a do tego mamy jakieś spasione te obrony, mnóstwo ukonanów, jakichś goblinów i tak to się będzie toczyło, że oni na farmie gdzieś tam zrobili te punkty, ale zaraz jak przejdą do bicia tych mocniejszych obron, to wydaje mi się, że nie uda im się tego przebić. Malaccini już mi tutaj zabrał tego szala, więc chyba pora zakończyć gadanie i brać się za granie. Tutaj już widzę cel fajny pod Konga i sobie chyba od niego tutaj zaczniemy. Ok, zagramy tutaj taką trójką. Nie mam minionów, nie mam druidów, nie mam niczego, więc Ojima w teorii nie będzie groźny. Gazelą chciałbym się uratować przed Changą i toksycznym płomieniem. Wiem, że Gazela i Kong Strażnik nie do końca ze sobą współgrają, ale oczywiście będę chciał zrobić tak, że jak będzie potrzebny Strażnik Gazela, to będzie grała Gazela, jak będzie Kong, to Kong. Kongiem chcę zabić Timiusa i Changę, jeśli to się uda, to już jest z górki. Biorę sobie Grillkę jako startową prowokację, bo podejrzewam, że ten toksyczny płomień odpali, zanim go zdążę zabić. No i zobaczymy. Mam dwie karty, które odpalają na 7 klocków, jedną kartę, która odpala na 8 klocków. Także zobaczymy, jak to się potoczy w praktyce. No i dzisiaj właśnie zaczyna. Biją nas za 5, za 4, więc ja myślę, że przeciwnik nie przekroczy 4,5 tysiąca. Chciałem iść tutaj niebieskimi, no ale zmieniłem zdanie, mówię, a Kong będzie dobry, gramy Kongiem. No to gramy tym Kongiem. Może tutaj wpadnie czerwony. Ok, no jakiś czerwony wpadł. Spróbuję pójść po diament. Jest ten diament.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aż za dużo jest tych klocków czerwonych, ale nie mam jak za bardzo po nie pójść, więc idę, rozbijam to jak jest. I modlę się, żeby Timius nie odpalił. Ani toksyczny. Bo w tym momencie jestem w plecy. Dobra. Jest trochę kaszana, bo na 3 kartach nie będę miał odbicia i pewnie akurat te 3 karty oberwą, ale muszę bić już teraz kongiem z tego powodu, że chcę zabić tą panią. Ok, udało się odparcie. I zagramy sobie w ten sposób, że na razie pójdę po gazelę. Grillka niech sobie tam czeka. Oczywiście to jest piękne, coś pięknego, odrodzenie Timiusa. No i co? Skoro jest naładowana, to idziemy w to wielkie combo. No i muszę iść znowu po gazelę. Z tego względu, że zaraz będę miał czerwone. Aha, dobra, Changa nie pozwoliła mi, żeby gazeli taniec się uaktywnił. To sobie dla mnie jest spoko informacja. Z tego względu, że właśnie będę kończył tą walkę. Ok, mimo że plansza startowa była mocno niebieska i kończy się też mocno niebieska, to udało się przejść tego przeciwnika. Ok, kolejny atak idę w ten sposób. Ja wiem, że Hetteferes daje tarczę, czy ekstra defa przeciwko naturze, a ja idę 3 zielonymi. Mam tutaj mam 3 dispele, bo mam dispele z klocków i speca od Lixiu, czyli Kirill tylko klocek, Lixiu klocek i spec, no i Evelyn ma dispela ze speca. Nie mam tutaj żadnej ochrony przed Kullerwo, nie mam żadnej ochrony przed Hetteferes, to może być błąd. No ale zobaczmy, jeśli uda mi się wybić środek, to jakby już reszta nie powinna być jakimś dużym problemem. Aczkolwiek, kurczę, no czyszczenie statusów, że mnie ta nie spaliła, mnie ta... nie chciałbym być spalony przez tą, kurczę, tą... Mariankę. Może albo Wajszali? Albo może zagrać w ogóle tej Złotko. Złotko i... Kurde, Złotko i Wajszali, ale zamiast kogo? Zamiast na dachy może? Zobaczymy, czy takie coś ma prawo bytu w ogóle. Tylko ja nie mam tutaj za bardzo oddziałów, żeby... I czy to będzie dobry pomysł, żeby grać 3 żółtymi kartami? No dobra, spróbujmy. Co z tego wyniknie? Czasem Wajszali sama potrafi wygrać całą walkę. No 9 żółtych nie ma. No i teraz tak, no gdzie ja chcę szukać w ogóle klocka? No spróbujmy tutaj coś poszukać. Coś się pojawia powoli, bardzo powoli. Czy jest jakiś ruch, który by mi coś dawał ekstra, fajnych rzeczy? Tu mogą żółte wpaść w sumie. Ok, no i zaczyna się za moment odpalanie już miłego pana.
super combo, tego nie do końca mi jest potrzebne. No i teraz muszę iść niestety najpierw po Vaishali. I dopiero teraz po zielone. Może z Vaishali trzeba było poczekać tą jedną turę. Kurczę, nie wiem sam już. Ach. Coś mi się wydaje, że ja tą walkę schrzaniłem. Tylko nie wiem, czy doborem kart, czy ruchami. No Jezus. Także świetna droga walka. Ogólnie powiem wam, że klocki mnie rozpieszczają. Zostały mi dwie karty takie najbardziej napasione oddziałami. To jest wiadomka. Ale wygrać się tego już nie da. Kullerwo z Marianką właśnie będą kończyli. Spróbuję jeszcze zadać obrażenia jakiekolwiek. No i co? I muszę uciekać. Chyba, że tutaj jeszcze jakieś obrażenia zadam. No i ucieczka. Jezus, ale super walka. Ok, spróbuję tutaj. Nie boję się za bardzo u Conena, bo on sobie nie może i tak obniżyć ataku. A sam Gilash, no to trudno. On i tak bardzo mocno bije. Tutaj na Lunę jest oczywiście Timius. I dzięki temu setupowi, którym często gram na jazdy, w sumie prawie zawsze, jestem dosyć bezpieczny przeciwko Ciemnopierzowi, Lodiusowi, w ogóle wszystkim kartom, a oprócz tego na 6 czerwonych klocków ładuję dwie karty, także jest super. Ale zobaczmy, czy tym razem mogę dostać troszkę lepszą planszę. Odrobinkę, nie wymagam diamentu na start, naprawdę. No jest diament na start. Jest plansza naprawdę dobra. Tylko teraz co ja chcę zrobić? Bo w teorii to ja bym wolał iść po te czerwone niż po niebieskie. No dobra, może nie odpalę tego Ukonena i może uda mi się go zabić. Oczywiście będzie się leczył jak wściekły teraz. A jejku, uda się go zabić? No zobaczmy, może nie wstanie. Wstał, ale to nie szkodzi, bo plansza dziś teraz mega oddała. I to jest to samo co na ostatniej wojnie. Pewnie może kojarzycie moją ostatnią wojnę, było identycznie, czyli idę słabym składem, który potrzebuje odrobinę szczęścia. Nie ma klocków. Idę mega koksiarskim składem, którym gram na jazdy. Klocków jest aż za dużo. No i w tym momencie jest wygrana. Szkoda, że nie mam takich 6 składów. Jakbym miał takie 6 składów, to bym wszystko tak naprawdę mógł niszczyć. Ok, tutaj idę takim składem. Obrona 7012. I normalnie gra tutaj Relius i obok Ludwika Madame Giri, ale idę trochę ryzykownie. Będę chciał Lokim, jeśli uda mi się go naładować przed odpaleniem Luny przeciwnika. Ogólnie tak, Madame Giri jest w stanie zablokować Lunę. Sartana bije mocniej w żółte, ja żółtych nie mam. No ten bije mocniej w mrok, idę 3 mrokami, więc może być tak, że ten Leonidas mnie tutaj wykończy. Ale zobaczymy, może nie. Oczywiście Piechur ma 50% szansy, że zdejmie odwoływalne efekty, więc tutaj znowu może być kłopot, tak jak ostatnio. Ale będę chciał głównie zagrać Lokim i skopiować sobie Lunę. Czy to się uda? Nie mam pojęcia. Ale oby było 9 fioletów. Nie wiem, czy ten skład jest dobry, czy grać tym składem w ogóle na właśnie elfy. No dobra. Prawie było dobrze. Przez moment miałem diament nawet.
No i co dalej? Pójdę chyba w to combo, rozbiję tą bombkę, tylko nie chcę tej luny, kurczę, ładować za bardzo. Ale to może mi coś dobrego przynieść w sumie, więc spróbujmy. No nic mi to za bardzo nie przyniosło. Ok, mam 9 fioletów, tylko czy ja odpalę to przed luną? No nie sądzę. O Jezus, ale to było mocarne. Dobra, jednak to był błąd. To był błąd iść fioletami na... Jezus, ten atak to jest jeden wielki błąd. Chyba, że 3 razy Luna uderzy w Xiamarę. To może jeszcze jest szansa. Oczywiście. Oczywiście, tu musi wpaść jeszcze niebieski, nie wpadł niebieski. Nie no, plansze są tragiczne, ale mój dobór tutaj składu i granie też było mega, mega słabe. Jejku. No liczyłem, że załaduję tego Lokiego. Nie. Katastrofa. Ja chyba już nigdy nie zdobędę kompletu na wojnie. Dobra, dzięki za walkę. 1 punkcik. Ok, idę w ten sposób, czyli mam tutaj bardzo mocne karty fioletowe, każdy ma pod swój oddział. No tank nie ma pod swój oddział i Diaosian wiadomo jeszcze jest bez żadnego oddziału. Diaosian, jeśli uda mi się odpalić, no to uda mi się ściągać naprawdę dużo fajnych efektów. No nie wiem, no liczę po prostu na kaskady fioletów po tej odbitce, może tym razem. Ok, no jest sporo tych fioletów. Niby sporo, ale tak naprawdę niewiele. Bo mam tylko trójkę jedną do zużycia na 2 sposoby i to tyle. Więc chyba zagram A nie, 2 trójki mam, dobra. Znowu blisko diamentu. No ale dobra, zagramy w ten sposób. Dzięki temu mam 9, tylko teraz czy ja przeżyję te ciosy? Przeżyłem chwilowo. Zaczynamy od ciemnopierza. Jedną kartę się udało ściągnąć. I co dalej? Dalej musimy iść znowu w jakieś combo. Ok, no te fiolety się pojawiły. Gra oddała teraz. I teraz tak, no uderzę chyba już tą Hel. No i dobra, no i tak by mogły wyglądać te wszystkie walki. Jezus, ale misklik. Chciałem fiolet oczywiście do 4 zrobić. Ale dobra, jakby błąd jest naprawiony. No i poszło. Szkoda tego ataku przed chwilą. Wiedziałem, że Leonidas bije mocniej fiolety, a i tak myślałem, że na tym oddziale nie uda mu się zabić właśnie tego mojego Ludwika. No 4 kurcze normalne oddziały i 1 nieskończony legendarny i się odbiłem. No masakra. Zaryzykuję na sam koniec 4-1.
I dlaczego gram takim setupem? Taki setup jest z tego względu, że może tobie dam, albo nie, ty się może szybciej ładuj, więc tobie dam ten oddział, tobie dam ten oddział. Taki setup na Ukonena. Ja wiem o tym, że Ukonen obniża atak niebieskim i mogę się przez to wyłożyć. Tu jest oczywiście podpucha, bo są dwie czerwone karty. Są dwa gobliny, które dają suszę, więc ja jeśli nie zabiję tych kart zanim odpalam gobliny, to jest totalny koniec. Biorę tutaj sobie 4 niebieskie karty, które w teorii powinny zabić przeciwnika oraz Reliusa, który by może chciał wskrzesić 4 te moje karty, ale jeszcze się w sumie zastanawiam, czy ja tego Reliusa bym chciał tak naprawdę. Czy może nie wziąć sobie kogoś... Kogo właśnie? Kogo bym chciał wziąć? Toxicandrę może. Może Toxicandra będzie lepszym wyborem. Najlepiej ktoś, kto blokuje statusy, ale nie mam takich kart już. Dobra, nie ma co gdybać. 9 niebieskich kloców powinno dać mi wygraną. Dobra. Puśćmy 3 tutaj. No i co? I zaczyna brakować. I nie mam jak połączyć tych 3 tutaj pozostałych klocków. Jejku. Coś tu na pewno pokrzaniłem już. Dobra, może coś wpadnie z dołu. Niestety nie. Ale może ten ruch coś mi tutaj da. Da mi dużo na pewno fioletu. Dobra, i odpala Fiscoil, ale może jakimś cudem przeżyje mi Nautica i Mistra? Ok, są te karty. Nie wiem, czemu cało się nie załadował. Idę takie duże combo, bo chcę tutaj się dostać do pozostałych niebieskich. Zielona karta, która została tutaj wzięta do leczenia, kompletnie w ogóle nie ma ani swojej 1 sekundy gry. Ok, będę miał w końcu to zielone złożenie, które musi jednak jeszcze poczekać, bo mam niebieskie. Mam już mega dużą suszę. Minus ile ataku? Minus 670 ataku. Ja już zaraz nie będę w ogóle bił tymi moimi kartami, jeszcze jestem oślepiony. Ej, znowu to samo.
Ale dobra, ja dostanę manę od Toxicandry. A przynajmniej powinienem. No i uda się to wygrać. Także uda się w końcu przebić barierę 200 punktów na wojnie. O, jeszcze nie mów hop. Ile bije? Po 35. Okrutne obrażenia zadaje. No ale tak to właśnie jest, jak się walczy przeciwko złotoustej. No i tak szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy ja to wygram. Aha, dobra, już nie miałem oślepienia, więc mogłem bić. No ale zobaczmy, jak to potężnie bije. Po 29, 115 i 58. Dobrze, że ta karta już się nie leczy. Bo gdyby był tu jeszcze jakiś lekarz, to byłoby no nieciekawie. Szczególnie, że Złotousta ma silny żywioł przeciwko moim niebieskim kartom. Dobra, nie weszło oślepienie, także myślę, że można kończyć walkę. O nie, jeszcze minion. Oj kurczę. Czyli bawimy się dalej. Może czasu braknie mi, żeby to wygrać. No, gdyby nie to, że mam ile tych minionów? 15? To byłaby szansa, żebym to przegrał. Serio. Masakra, wymęczone. Także zaraz powinien być reset. Kolejny wykonany przez nas. Ja na razie się broniłem tylko raz. Znaczy w sensie raz byłem bity. I obroniłem się na 2 razy. 9. miejsce, ale na pewno mnie wszyscy jeszcze to i przeskoczą. 238 punktów, no nie jestem zbyt za bardzo zadowolony z tej wojny, szczególnie z tego ataku. Myślę, że źle tutaj dobrałem skład. A na tym ataku, no nie wiem, Obakan to jest chyba moje znowu jakiś Nemezis. Wcześniej była Luna, teraz Obakan. Ale tam myślę, że też skład był za słaby. Myślę, że potrzebuję jeszcze jakichś z 5-6 mocniejszych kart, żeby te wojny wyglądały dużo lepiej. To tyle na razie z mojej strony. Za 11 godzin podsumowanie wojny. Zbliża się koniec wojny. Ostatnie tam 8 sekund. Albanek jest w trakcie ataku. Ogólnie trochę zaspali, bo ten zawodnik mocarny jest 21 godzin offline. Także tak naprawdę strasznie dał ciała. No i ten Albanek zaczął za późno bić, także ten atak jeszcze mu wiadomo zaliczy. No ale zostanie z jednym atakiem, czyli przeciwnik zostanie z 7 atakami. Co by i tak nic nie zmieniło, bo w 7 atakach mogliby zdobyć jakieś 3,5 tysiąca punktów, więc nawet nie dobiliby. Ile powiedziałem? 350 chciałem powiedzieć, a nie wiem ile powiedziałem. Tak czy inaczej nie zdobyliby nawet 5000 punktów. My zdobyliśmy 6658. Przed wojną zakładałem, że zdobędziemy 6,5 tysiąca, a oni 4800. Także niewiele się pomyliłem. Gdyby oddali wszystkie ataki,
no to bym się tu i tu pomylił gdzieś o 100-200 punktów. No, Albanek już kolejnego ataku nie odda, wojna jest zakończona, już są najlepsi atakujący i jest bardzo fajna rzecz. Wiadomo, przeciwnik, mówię, nie był najwyższych lotów, dobieranie totalnie dało ciała, mało legendarnych oddziałów, mało jakichś super obron i to też skutkowało tym, że Krzyś zrobił fulla, Kyuzo, kurczę, nie wiem czy Kyuzo też zrobił fulla. Ciężko mi powiedzieć, ale jest taka szansa. 53, 62, 54, no też jest szansa, że zrobił tego fulla. Także to są nasze nowe nabytki. Krzyś i Kyuzo przyszli razem w ten sam dzień. No i się tutaj już zaczynają fajnie adaptować. Kuba też doszedł niedawno, też już zaczyna robić wyniki takie, jakie od niego się oczekiwało, no bo to jest gracz, którego dobrze znam. A przynajmniej od strony eventowej i właśnie jak widziałem jakieś screeny wojenne, to zawsze był wysoko. U nas w sojuszu tak się to prezentuje. Na 10 pierwszych miejsc jest 8 naszych. Gdzieś tam Joker się tylko wkradł i ktoś. Także bardzo fajnie. 2 osoby ponad 300 punktów. Druga dziesiątka też jest dla nas. I tutaj tylko się też jedna osoba wkradła od nich. Czyli na pierwsze 20 miejsc tylko 3 osoby z ich sojuszu. Ja zajmuję 19 miejsce. Powiedzmy 18 egz aequo z Twistedem. 18. W trzeciej dziesiątce zaczyna się już tutaj równać, już jest tyle samo osób. No i w ogóle ciekawa sytuacja, dawno bardzo nie widziałem, żeby aż 33 osoby miały ponad 200 punktów, także super, że tak się to wydarzyło. No i od nas w sojuszu tylko 6 osób nie uzyskało 200 punktów. U przeciwnika sporo osób poniżej 100 punktów, no i Poma, który nie oddał żadnego ataku. Szkoda, no ale tak jak mówię, to by już nic nie zmieniło. Jest totalny pogrom o 2017 punktów, także no szkoda, że takie dobieranie się też zdarza, bo wydaje mi się, że nie powinno tak być. Już jest jakiś ex-członek, a nie, oni grali w 29 osób, także tak, znaczy było ich 29 od samego początku, więc tak to się wydarzyło. Zobaczmy sobie nagrody. 3,4-gwiazdkowa kulka. Trener przyspieszający rozrobienie królika. No i to tyle. Także dzięki za uwagę. Dajcie znać, jak Wam poszły wojny. Trzymajcie się.